Dahme tepil kin wadohng kitail, ihte atail pwekada kamehlele, a Koht me pahn doadoahk. Duwehte me I koasoia Paul oh Sailas mwein nan Wiewia 16 mwo. Nan ara mihmi nan medek, mihmi nan imweteng, nan lukepen Pwuhk Sarawi kadehde me iei ansou me ira tepda kapinga Koht, kapakap oh kokoulki koul en kaping kei ong Kauno. Iei ansou me Kauno ketieng wasao me Pwuhk Sarawi kadehde me rerren sahpwo wiawihong imwetengo, me lehiong sein kan me salihirahdi, mweredi sang ni pehra ni nehra, wenihmw en imwetengo ritpeseng, me sisile irailo pahn kemeiraillahar. A Pohl likwerkihla, ke dehr wiahiong uhk mehkot pwe iet kiht se mihmihte. Uwen Koht menet Pwuhk Sarawi kadehde me pahn set aramas kan free, me pahn kihong kitail saledek. Eri ong ie I kesempwalki mehlel mahsen wet me kitail kin rong, kapinga Koht. Kapinga Koht ni mehkoaros, wasa koaros, ansou koaros. Kitail en ahneki pil mohngiong en Sohp, ni ansou me mihmi nan kahpwal, e pwoud kohdo ndaiong, keriahla omw Koht en mwohn omw pahn mehla. A Sohp ndaiong e pwoud, ke dehr lokaiahn lih iahk. Dene wehwehki ansou me kitail pahn nsenamwahu me kitail pahn kapinga Koht. Sohp koasokoasoia me ansou koaros nan eh mour uhdahn e pahn kapinga Koht. Ansou en nsenamwahu, ansou en suwed. Pwe dene I kohdo ni sampah I kilisou. Wehwehki sohte mehkot I ewa kohdo. Oh I pahn pil pwurala, I pil pahn duwehte kilisou. Sohte mehkot pil pahn wa kohla. Pwuhk Sarawi kadehde me Sohp e wia ohl kepwehpwe men. Ahpw ni ansou koaros e kin pirida ni menseng koaros wia eh kaudok. Tamataman me kaudok oh meirong irail uhte. Pwuhk Sarawi kadehde me kin pwurda ni menseng koaros wia meirong pwehki e perki nah seri kau de kin kangiangihda Koht. Sohp e wia ohl poadidi men. E kin wiewia eh kaudok pwehki sawasepen eh peneinei. Ahpw rahn ehu mwohn paliwere lelohng kahpwal, iet emen patangatang kohdo. Dahme wiawihong ngehi oh iengei kan me sinsile sihpw kan? Iet me wiawihong kiht, ngehi kelehpw me pitila. Koasokoasoi saikinte nek ah pil emen tangodo. Iet me wiawihong kiht, koaros mehla, ngehi kelehpw me pitila. Kitail kak kilang keimwseklahn me mihmi rehn de ieiang nah seri kau, koasoia me se wia kamakamadipw pwong. A kisinieng ieu leledo kesehdi imwo pohn koaros ieu, ngehi kelehpw me pitila. Kitail kak kilang kesempwalpen mahsen wet. Mwein komw pahn kak koasoia kahpwal akan me komw seiloak loale. Ahpw mie kahrepen omw pitila. Mie kahpwalpen de mie kahrepen ei pitila nan seiloak kan me I seiloak loale. Me I kamehlele me emenemen kitail mehn Maui kak wehwehki seiloak me I keid loale. Ahpw kahrepe wet e kesempwal ong kitail. Pwe Koht men mweidohng kitail, kitail en kak pitila pwe kitail en kak kadehdehiong sampah kahrepen atail momour, kahrepen atail pitila. Eri sang ni kalahngan en Koht, e mweidohng kitail en kak konehngdi rahnwet pwe kitail en kak kadehdehiong sampah kahrepen atail wie momour. Kalahngankihong Kauno mehlel ansou mwahu kiset koaros me doudahr nan pere wet. Koht en multiply, pweida, kapai nan amwail mour, kangederehla, katohtowehla ni mwaren Kaun Sises. Kaidehkin kapai ong paliwarte me I koasokoasoia, ahpw atail mour ong Kauno en keirda. Ke dehr itarki wasa ke mihmi ie. Ahpw ke anahne, I anahne momourki mouren Sakies, me keieu e kesehdi eh kepwe, kapidohsang nan eh ohpis. Oh ni ansou me e tangala pwehn kilang Sises, e kohla, e sohte kak kilang Sises pwehki koit aramas. Oh Pwuhk Sarawi kadehde me Sakies e wia ohl mwotomwot men. E sohte itarki mwo, tangala sang mwo, rapahki tuhke pwehn kak douda kilang mwahu Sises, pwe aramas de kedirapwa. Eri ata mour, ta anahne pil ahneki soangen mour wo. Ke dehr itarki peipeien aramas. Ke dehr itarki mihmi wasa ke mihmi oh kin rongorongete koasoiepen Sises, ahpw wiahiong mehkot ahmw kamehlele, pwe ken kak kilang, pwehki pwoson kelehpw me kitail wehwehki Pwuhk Sarawi kadehde me kin kaperen Kauno. Eri pwoson me kamwakid Sakies me lehiong eh end up nan tuhkehu, me kahrehiong Sises eh sarada oh likwerih Sakies doudihdo, pwe I pahn pedolong nan imwomw rahnwet. I kamehlele me komwi oh ngehi, kitail sohte weksang Sakies. Sises likilikwerih emenemen kitail aramas kin men ketilong nan atail mour. Ahpw Pwuhk Sarawi kadehde me Sakies pitipit doudihsang nan tuhkehu oh ritingohng Sises imwehu, oh welcome Sises nan imwehu. Me kahrehiong Sakies eh kokouruhr oh koasoia, ma mie aramas men pitihsang wewet, I pahn kapwurehiong pampang kei. Me lehiong Sises eh koasoia, komour lelehr nan imwet, ahpw anahne en Apraam de kadaudoken en Apraam emenet. Kitail kilang Kauno pein kadehde me komour lelehr mwo pwehki dah, e ketilongehr mwo, mier mwo. Eri kitail me wia kaunopen imwet, ma kitail pahn mweidohng Sises en ketilong nan imwatail, iei ansou me kitail kak kilangada soahng kan me konehng kitail en kihsang, soahng kan me pahn mihmi. Oh iei ansou me kitail pahn kak kilangada manaman en Ngehn Sarawi e pahn tepda change atail mour. Ke dehr itarkihte wasa ke mihmi ie. Ma ke lukehiong Krais omw mour, ke dehr itarkihte mihmi wasao. Wiahiong mehkot ahmw kamehlele. Eri kalahngan en Kauno, pwehki ansou mwahu kiset me e ketin mweidohng kitail. I men wadohng kitail wasa kis pwehn kak sewesei kitail, pwehki kitail kohkohlahngehr sounpwong ehu me koaros kin kasik. Lingen en Kauno kin wiawi de sansal nan wehi kan koaros, nihmw kan kin kapwatada, lingaling, nipwong, marain, kaselel. Oh ehuehu peneinei kin pilada pwe ren kak celebrate rahno. Ehuehu peneinei kin kak ehupene oh celebrate rahno ni 25. Pil ehu pwein kak wasahn doadoahk kan kin celebrate rahno. Wasa tohto kin mie arail ansou nan sounpwong pahn wad pwe ren kak celebrate da ipwidien Kauno. Aramas tohto kesempwalki rahno, ahpw re sohte kesempwalki Kaun en rahno. Pwehki iei kahrepen ipwidien Sises, pwe kitail en komourla. Kitail kak wehwehki me sohte automatic kitail mourlahr. Ahpw ma ke mweidohng Krais, me duwehte Sakies mweidohng Krais nan imwehu, iei ansou me Pwuhk Sarawi kadehde me komour lelehr nan ihmwo. Aleluia. Komwi oh ngehi me wia Kaun en imwet. Eri I pahn koasoia mwo, mweidohng I pahn koasokoasoia soahng kei mwohn atail pahn wadek ire ieu. Kitail kak kilang ni ansou me ipwidien Sises, de Meri mihmi nan eh medek en neitik, kitail kilang me Sosep kohla kalelapak rehn Kaun en imwen keiruwo ma mie wasa me eh pwoud kak kaipwidi eh Sounkomouro. Kaun en imwen keiruwo koasoia me koitalahr, me kahrehiong Sounkomouro ipwidiong nan doun kamwenge mahn. Dahme kahrehda de dahme koaitalahr imwen keiru wet me komwi oh ngehi kohkohwahki? Kitail me wia kaunopen imwen keiru wet, ma mie wasa me Sounkomouro pahn ipwidi ie, de koaitalahr. Dahme koaitalahr? Mwein anahn akan koaitalahr. Soahng tohto kitail kediropwkilahr. Soahng tohto kitail soupisengkilahr nan seiloak en mour wet, me kahrehiong sohla atail daimen Sounkomouro, sohla wasa me Sounkomouro kak kipwidiong nan atail mour. Me duwehte Joseph kalelapak rehn Kauno mwohn keiruwo, mie wasa me Sounkomouro de Meri ahi pwoudo kak kaipwidi Sounkomouro? Kauno mwohn keiruwo koasoia sohlahr wasa, kweitalahr. Eri kalahngan en Kauno pwehki komw me wia kaunen mwohn keiruwet. Komw kaukaunop omw Krismas en pwe komw en celebrate rahno, de komw en kaunopada rahno pwe komw en kak alehda kisakiso me Koht kisakiskihong kitail. Pwe iei kahrepen rahno, kitail en alehda kisakis me Koht kisakiskihong kitail, me Pwuhk Sarawi kadehde me sohla wasa me Sounkomouro kak ipwidiong nan imwen keiruwo, pwe kweitala me kahrehiong Sounkomouro ipwidiong nan dewen kamwenge mahn. Glory Jesus. Kitail kak kilang kesempwalpen story wet. Ia wasa atail mour mihmi ie? Aramas koaros kak ese. Eri I pahn ndawei ma ke pahn kilang omw kisakiso kohiong uhk nin rahno, nin duwen atail wiepe. Ke sohte ale tehrasang kidipeo pwehki kamehlele me kisakis koaros kin kidikid lepwulaud. Eri kitail pahn nda me koaros kin kidikid. Eri ma ke sohte ale omw kisakiso ko tehrasang kidipe, ke sohte kak ese dahme audepe. Eri uhdahn kitail koaros anahne ale kisakis kan me kin kohiong kitail oh tehrasang kidipe kan pwe kitail en kak ese dahme wia audepen kisakiso. Tamataman ma atail Sounkomouro ipwidi e kidikid ki likoun seri oh mihmi nan dewen kamwenge mahn pwehkida. Hallelujah. Sohte dewe nan imwen keiruwo. A ia duwen komwi oh ngehi rahnwet? Mie wasa me kitail kaunopadahr pwe Sounkomouro en ipwidi ie? Kitail kaunopadahr pwe kitail en celebrate kaunen rahno? Kapinga Koht. Kaunen imwen keiruwo koasoia e kweitalahr. Dahme kweiten komwi pwe komwi en sohte mweidada Sounkomouro en ipwidi? Eri I pahn wadohng kitail, kitail en kak ehupene mahs nan pwuken Aiseia, irelaud 9, iretikitik 6. Ma komw mie Pwuhk Sarawi limwahmwi a komw pahkala, kitail ehukipene nan wasa wet kesempwalohng kitail. Pwehki ekei pak kitail kin medewe me Koht uhdahn ih Koht sarawi men oh sohte kin men keidohng kitail aramas. Koht poakohng kitail aramas koaros e kailongki dihp. Ahpw ni ansou me Pwuhk Sarawi kadehde, ni ansou me kitail pahn wehkadahng ih atail sapwung kan de dipatail kan, oh lukehiong ih en ketlong nan atail mour. Hallelujah. Koht audepadek, e manaman oh e lapalap. Ahpw komwi oh ngehi e sohte kak lidere atail pilipil. Tamataman, manaman en pilipil me pein ih ketikihong kitail de mweidohng kitail, pein ih sohte kak kotehla. Awiawi amwi ansou, ahi ansou. Ansou da me kitail kak mweidohng ih atail mour? Ansou da me kitail kak openda atail mohngiong oh lukehiong en ketlong nan atail mour? Oh kadehde me kitail wia aramas dipan. Oh lukehiong en ketlong nan atail mour, wiahla atail Kaun, wiahla atail Sounkomour. Manokehla mahs, kediropwki, medemedewe, pwainda mehn kisakis kan. Ahpw kilangwei, kilang kapakapkihong Kauno kisakis keieu kesempwal oh lapalap me Koht kisakiskihong kitail. Ahpw malaulau me aledahr. Ahpw sang ni omw kamehlele, ke pahn tepda koasoiaiong aramas kan kesempwalpen kisakis me Koht kisakiskihong kitail rahno me kitail kin kataman. Kitail celebrate rahno, ahpw kitail celebrate ni mehkot me sapwung. Pwehki kitail celebrate ni nsenatail, atail wiepe. Atail sohte celebrate nin duwen Koht eh pahn mahsendi oh perenki. Celebrate ki kisakiso, oh alehda kisakiso, oh emenemen kitail pahn tehrpeseng kisakiso pwe kitail en kak kilangada soahng laud, soahng tohto me Koht kisakiskihong kitail me wia audepen Krismaso de kisakiso me wie kidikidki likou seri oh mihmi nan dewen kamwenge mahn. Ni atail pahn kihpeseng, atail pahn kilangada ekei soahng tohto me audehr mwo kan, atail pahn nda popohl, pweida, powehdi, kehlail, mour soutuk, soahng tohto ke kak kahdaneki me audepen kisakiso. Ahpw ia mwomwen atail pahn ese pwe kitail sohte kihda, pwukada, audehda oh kihsang dipe pwe kitail en kak wehwehki. Sang ni atail kilenglahngete oh ese kisakiso wonohn mwo, ese pwe I rongehr, ahpw pein ngehi sohte experience pwehki I sohte alehda kisakiso. Glory Jesus. Eri nan wasahn wadawad me I men wadohng kitail nan Aiseia 9 iretikitik 6, e mahsanih, kisin seri kis ipwidiong kitailehr, neitail pwutak emen kohieng kitailehr, oh e pahn ketin wiahla atail kaun. E pahn mwarenki Sounkaweid, Kupwurokong, Koht Wasa Lapalahpie, Sahm Poatopoat, Nanmwarkien Popohl. Wow. Kisakis wet, ih audepen kisakiso met. Ih me wia audepen kisakiso me Koht ketikihong kitail. Me mahsanih, e pahn mwarenki Sounkaweid, Kupwurokong. Koht Wasa Lapalahpie, Sahm Poatopoat, Nanmwarkien Popohl. Kitail kak kilang unsekin kisakiso me Koht kisakiskihong kitail. Me kitail kak koasokoasoia, ahpw kitail sohte kilang kesempwalpen kisakis wet me audepen Sounkaweid, Kupwurokong, Koht Wasa Lapalahpie, Sahm Poatopoat, Nanmwarkien Popohl. Ma kitail pahn alehda kisakis wet, hallelujah, oh mweidohng atail mour, iei ansou me Koht pahn perenda oh mahsanih, komour lelehr nan imw wet. Pwehki Sounkomouro ipwidier nan imw wet. Hallelujah. E kesempwal ong kitail duwen kesempwalpen mahsen wet me Koht mahsanih through Aiseia. Kitail kak kilang uwen limpoak en Koht ong kitail, ahpw kitail aramas sohte nohk kilang. Pwehki edied, pwehki saik men mweidohng Kauno atail mour. Lepwulaud atail koasoi, kitail kin koasoia enihlap. Komw ngehi sohte men koasoia enihlap pwe eni me kamasepwehk. Me duwehte weren Kaun ni arail kilangada Sises e ketiket kohdo pohn leho. A irail mihmi nan pwohto, irail masepwehkada pwe irail wiahki me eni men. A me tohto koasoia enihlap, re koasokoasoia enihlap, ngehi sohte men koasoia eni, pwe eni me kamasepwehk. A song kilang uwen mahwen Koht menet me kahdaneki kitail nei seri. Oh e kupwurki kitail en likwerih Pahpa, Pahpa Koht, hallelujah. Eri ma kitail kak kilang uwen relationship, kerenpene, ehupene nanpwungen kitail oh ih, mehlel ke kin masak keilahng omw pahpa, pwe ken peki reh mehkot. Pahpa men me wia ohl kepwehpwe men, me manaman, mahsente soahng koaros wiawi. E sohte konehng kitail en likwerihki eni pwe I ahpw masak eni. A kitail likwerihki, I pah. Oh, hallelujah. A Sises mahsanih, I solahr pahn likwerihkin uhk. De Ngehn Sarawi mahsanih, I solahr pahn likwerihkin uhk lidu, a pahn likwerihkin uhk kompoakepahi. Duwen Sises e ketida nan lohpwuo oh pwurehng kapwurepene kitail oh Sahmo. Kitail kak kilang pwehki ipwidi en Sounkomour wet me kitail wadekpene. E sohte ndahte kisakis ehu, ahpw kadehde me Sounkaweid, Kupwurokong, Koht Wasa Lapalahpie, Sahm Poatopoat, Nanmwarkien Popohl me ipwidiong kitailehr kisakis ehu, unsekin ih Koht kohieng kitail pwe kitail en kak momourki. Hallelujah. Kaidehkin kitail en koasokoasoiahte. Ih me James soangen koasoia, me pwoson me sohte wiahiong pwoson mehla ieu. Dene ke kak koasoiaiong ie, ia duwen omw pahn kak koasoiahng pwoson en? A ngehi pahn koasoiaiong uhk de kasalehiong uhk ei pwoson sang ni ei wiewia. Eri kitail kak kilang me aramas tohto kasamwo rahno, celebrate rahno, sekewen wai, sekewen Pohnpei, momourki mour kan nin duwen atail aramas momourki. Ahpw kitail sohte mweidohng Kaunen rahno en ipwidiong nan atail mour. Kitail sohte celebrate Kaunen rahno. Me duwehte aramas kan kin sarawi oh kesempwalki rahn sarawio, ahpw re sohte kesempwalki kaunopen rahn sarawio. Momourki rahn koaros pwehki ma ke kamehlele me Ngehnen Koht ketiket rehmwi, oh komwi oh ngehi me wia tehnpesen Koht, kitail sohte pahn koasokoasoi mwahl. Kitail sohte pahn wia mehkot me kitail pahn ese me kansensuwedih. Rahn koaros, wasa koaros, ni mehkoaros, kitail ese ihs kitail, pwehki Sounkomouro ketiket rehtail. Ahpw tehk mwahu imwintihtio dahme e kin wahdo, e kin wahdo confuse. Sohte wehwehki. Ahpw mwahu pwe Koht mwahu, ngehi aramas. Hallelujah. Kahrepen Koht e kapingkomwihda oh kapikihda, kitail anahne wehwehki me iei kupwure pwe kitail en ehupene. Iei kitail aramas me Koht kupwurki pwehn patehng, glory Jesus. Me duwehte ke kapikada tuhke pwehn mihmi nan pwehlo, kapikada mwahmw pwehn mihmi nan nsedo de nan pihlo, kapikada kitail aramas pwe iei wasa me Koht pahn mihmi ie, de iei wasa me kitail pahn mihmi ie rehn Koht. Ahpw kitail medemedewe me Koht pwehn medewe mwein piht 50 me keren mwo kan. Hallelujah. Kisakis wet me mahmahsanih. Wehwehki kitail en kilangete kisakiso kitail keilahsang pwe kamasepwehk. De kitail anahne alehda kisakiso. Hallelujah. Momourki, momourki rahn koaros. Ni menseng oh ni pwongidi kitail meirla, pirida rahn koaros, momourki kisakiso. Ese ihs kitail, mehmen doadoahngkin kitail. Koht Wasa Lapalap iei ketiket rehtail. Nanmwarkien popohl ketiket rehtail. Sounkaweid kupwurokong ketiket rehtail. Ia mwomwen omw kak piu mahsen wet de kairoir nan sapwellimen Koht mahsen wet? Kisakis wet me kisekisehkin kitail, me peneinei koaros kin celebrate, mwomwohdiso kan kin celebrate, wasahn doadoahk kan kin celebrate rahno. Ahpw Koht sohte kupwurki kitail en celebrate rahno. Ahpw Koht kupwurki kitail en celebrate kahrepen rahno. Hallelujah. Eri wia kapaipata kitail en kak medemedewe, kitail kokohlahng sounpwongo me koaros kin kasikasik. Ihmw kan wie lullulkier dengkin Krismas kan, lingan, lingalingan ihmw kan, likin ihmw kan, nan ihmw kan songosong en kamwakelda pwehki rahn en Krismaso en kak mwakelekel. No. Ih me Koht kasik atail mour en kak mwakelekel. Eri pein kitail sohte kak kamwakelehda atail mour. Kitail anahne Kaunen rahno en ketlong nan atail mour pwe ih kelehpw me pahn pwakihsang kailok. Ih me pahn pwakihsang akatat, luwak, lingeringer. Ni ansou me pahn ketieng nan atail mour, iei ih marain en Koht me pahn tepda serei kitail. Iei ih soahlo me pahn tepda pwarada nemenemen soahlo. Pwe dene komwi oh ngehi me wia soahlepen sampah. Eri ma nemenemen soahlo pahn sarasang, sohte mehkot me wia kak wiawiong. Dene ihte mwahu en lekdekla wasa aramas pahn tiakpeseng ie. Oh I sohte pil men wia soangen aramas me Koht mahsanih I koluhkilahte kapikukada. Ahpw men wia aramas men me keirda oh Koht mahsanih, good and faithful servant. Ei anahn. Hallelujah. I sohte men mihmi nan ahd ehu, ahpw kangkangiangih Koht pwehki dah? Sohte kamehlele. Tehk audepen kisakis wet. Tehk ia kahrepen Koht eh malipei komwi. Komwi sohte accident. Kitail sohte accident pwe kitail en ipwidiong pohn sampah wet. Ahpw Koht kupwurei kitail dahr oh mweidohng kitail pwe kitail en ipwidi pwe e men doadoahngkin kitail. Ahpw ih problem, Koht sohte lidere ahmw pilipil, oh ahi pilipil. Tepel me Pwuhk Sarawi kadehde me kin wiewia uwen eh kak en pedolong nan imw wet pwehn kousoanla oh kaunda. Tepel kin pwohsi pein ih pwehn pedolong. A Koht sohte pak ehu e kin pwohsi kita. Ia uwen me kita kihong, iei uwen me pahn doadoahngki. Ia uwen ata ese, iei uwen me pahn kasalehiong kita. Ia uwen ata ehuong, iei uwen me pahn kak kadehdehiong kita. Kita sohte kak lel unsek en Koht menet, me duwehte lahng oh sampah. Ahpw rapahki uwen omw kak pwe ken kak kilangada mehlel mwahu en kisakis wet. Me pein ih mahsanih kisin seri kis. Nan lokaiahn wai o dene atail government pahn mihmi powe. Government, koasoandi kan me pweinen aramas ehu koasoanehdi. Eri wehwehki ni atail momour en kahrepen aramas, Kauno pahn pil kihsang kita. Me kita kin toutoula me pein ih mahsanih nan Madiu 11:28, koaros, koaros me pwangadahr oh toutoukihla arail me wisik kan, kumwail kohdo rehi, kumwail padahkihsang ie. Pwe I men wisik me I pahn kihong kumwail me marahra oh depe kan me malaulau. Ahpw soh, kita pil songosong en papah Koht ahpw kapakapai kita atail wisik kan. Ia uwen kadau. Me ekei kin karasaiong, emen alualu kohla wisiwisik kin ieu toutou, sidohsa uhdiong pwehn iangada, pwehn kak nsenamwahula, ahpw douda nan sidohsao, a pil wahwahte wisiko. Sises mahsanih, wadohng ie, wadohng ie. Soahng dahme ke toutoukilahr nan seiloak wet? Mwein ke songosong en nannanti pwe ken kak keirda ni ahmw ehuong Kauno. Koht kasik atail kamehlele. Kamehlele ih kih nempe ehu. Kita kak kilang ipwidin seri menet. Me pein Sises mahsanih nan Luk, nan Sohn 3. Pwehki mwein kita wiewia uwen atail kak pwe kita en pil kak towehla wehin Koht. Mwein kita medemedewe ni atail pwukoahier automatic kita pil towehla wehin Koht. No. I pahn kadehde me soh. Lao komwi lukehiong Krais nan omw mour. I mean da Krismaso, kisakis en Krismaso mihmier wasao. Ahpw ma ke sohte ale kisakiso oh kihsang kidipeo, ke sohte kak ese dahme audepen kidipeo. Ih kidipen, iei audepen Krismaso met me kita pahn keieu kilang. Soahng laud me kita pahn kilang. Me pein ih mahsanih seri men ipwidiong kitailehr. Neitail pwutako men kohiong kitailehr oh pahn wiahla atail kaun. E pahn wiahla atail sounkaweid, kupwurokong Koht Wasa Lapalahpie, Nanmwarkien Popohl, Sahm Poatopoat. Eri kita kak kilang uwen mwahu en Koht menet nan atail mour. Me sohte limit kita pwe kita en ese ih, kita me kak ese ih. E mweidohng kita mehlel soahng koaros. Ahpw kita me sohte men ese, tehk mwahu tepel e kin wekid atail madamadau pwe kita en sohte ese Koht menet. Iei kahrepen Koht e kapikada komwi oh ngehi pwe kitail en kak ehupene. Oh Koht sohte pahn doadoahk sampah wet likin komwi oh ngehi, Koht me kapikada, Koht me manaman, Koht me unsek. Ahpw iei kahrepen komwi oh ngehi pwehn kak doadoahngki komwi oh ngehi pohn sampah wet. Ih me I kin nda nan lokaiahn wai, God will not do anything without human. Hallelujah. Eri ma kita pahn sohsohkautih, sohte kesempwalki atail ehuong Koht, Koht pahn kak pohtail doadoahngki kepikipik teikan, mahn akan. Me kitail nda mahn. Koht kak doadoahngkin irail lokaiahn aramas da, kadehdehiong kitail aramas pwehn atail sapwung. Kita anahne mweidohng Koht de kaipwidiong de alehda kisakis wet. Me pein Sises mahsanihong Nikodihmus nan Sohn 3, mehmen me sohte ipwsapahl. Tamataman me Ngehnen Koht tohrohrsang kitail. Kitail momourki kalahngan en Koht lepwulaud en aramas, sohte wehwehki me Ngehnen Koht mihmi reh. Mie ngehnen mour ong kitail aramas me Koht kisakiskihong kitail. Ahpw kitail anahne Ngehnen Koht en kak bear witness with our spirit. Kapinga Koht. Io, pil delepwohn ieu kohdohr. Campaign wiawi. I koasoia me campaign wiawi. Candidate riemen, komwi oh ngehi. Pilipilo iei komwi oh ngehi. Mehnia kitail pahn us? Ma kitail pahn us Sises, de kitail pahn us tepel? Eri pahn campaign ki Sises, ke dehr pahn men us tepel, pwe mwersuwed. E mwersuwed. A kitail anahne usada Sises pwe ih me komour, ih me kihong kitail kehlail, ih me kihong kitail kapai, ih me kihong kitail mour soutuk. Eri kalahngan en Kauno, kalahngan en ih, pwehki ansou mwahu kiset me mweidohng kitail pwe kitail en kak medewe kesempwalki dahme I songosong en wadohng kitail. I kamehlele me soahng laud ke kak koasoia, ahpw ia uwen me I kak share rehn kitail ansou wet, e pahn kak sewesei kitail pwe kitail en kak kilangwei mwowe, kesempwalki atail kin celebrate rahno, kaperenki atail kisakispene kan, yes. Ahpw kitail en kak wehwehki ia kahrepen atail wiewia, oh kitail en kese kesempwalki kahrepen rahno. Kesempwalki me wia kaunepen rahno. Oh komw me wia kaun en imwen keiruwen, dahme pahn keiten pwe pahn kahrehda Sounkomouro sohte pahn ipwidiong nan imwen keiruwen? Glory Jesus. Komwi oh ngehi me anahne duwehte Sakies, e luklukwerih me Pwuhk Sarawi kadehde komwi oh ngehi luklukwerih kitail pwehn pedolong nan imwatail, nan Kaudiahl 3:20. E wie letelet awiawi ansou da me emenemen pahn mweidohng ih eh mour. Glory Jesus. Eri e mahsanihong Sakies, doudihdo pwe rahnwette, e pil anahne komwi oh ngehi rahnwette en ketlong nan imwatail, nan atail mour. Sakies pitipit doudi ni peren laud. Glory Jesus. Peren. A komwi oh ngehi rahn pwukat, kitail iang perenki mehlel kisakis en Koht ong komwi oh ngehi? Kapinga Koht. Kalahngan kihong Kauno mehlel ansou mwahu kiset me ketin mweidohng kitail pwe kitail en kak ehupene nan pere wet, pwe kitail en kak paiaudaudkipene mehlel kahrepen rahno. Aramas tohto decorate ni imwarail kan, kamwakelehdahr ni imwarail kan, ahpw kaidehkin ihmwo. E mwahu. Ahpw atail mour anahne kamwakelda. Ia mwomwe? Kitail anahne lukehiong Krais, pwe ni ansou me ketlong, a ih me pahn kamwakelehda ihmw wet. Kalahngan en Kauno ni mwotomwot me I men wadohng kitail. Komw nek sapwellimankihda oh kapatahieng dahme konehng komwi en kapatahieng. Ahpw dene pwoson kin keirda sang ni rong. Eri komw dehpa kupwurkupwure me komwi kelehpw me rongorong. Ahpw I pil iang rongorong. Eri kapinga Koht, I men kitail en kak keimwsekala atail ehupene en menseng wet. I pahn kourkihong kitail pwoat koul oh ritingidi atail kaudok en menseng wet. Koht ih me mwahu. Koht ih me mwahu. Koht ih me mwahu, ih me mwahu ong ie. Se kapinga mwaromwi Siohwa Koht Lapalap, kalahngan en komwi pwehki soun mahsen ong kiht, Maing Koht Lapalap. Soun mahseno momour oh soun mahseno manaman. Soun mahseno wia aramasla, soun mahseno iei Sises Krais. Se kapingahkiong komwi Lord, audepen soun mahseno Lord Sises. Ong kiht koaros pwe se dehr kesempwalkihte rahno, Maing Sahm. Ahpw kahrepen rahno sen kak kesempwalki kolokol nan aht mour oh pilada idawehn, pilada peikiong nan soahng koaros nan aht mour, Maing Koht. Kapaiada Lord mehlel koaros me douda kuloak wet oh irail kan me pahn douda mwuhr, Siohwa Koht Lapalap, iei kapakap. Kehlail pweida, popohl, powehdi mour soutuk, iei aht sang sapwkalahngan me se alehdi ni pwoson, Maing Siohwa Koht Lapalap. Kalahngan en komwi, Maing Koht. Sehpene kuloak wet, Maing Koht Lapalap, oh kapingahkiong komwi ihs komwi, samwil loalopwoat oh samwil limpoak pohn aht mour, me sohte kin wekila, me sohte kin tikitikla. Sehpene kapwurehiong komwi aht kaping oh aht kasapahl kalahngan. Ni mwaromwi aht Kaun kalahngan, ieias ei komwi kelehpw Sises Krais. Amen. Kalahngan oh kaselehlie, kitail en pil tupene ehu ansou kohkohdo.